Umwuga wo kugorora impuzu hakoreshejwe ipasi y'amakara ni umwuga usa naho utitaweho hano mu gisagara ca Bujumbura, ariko ku bawumenyereye basanzwe banawumazemwo imyaka myinshi baremeza ko ari umwuga mwiza kandi ubateje imbere. Ivyo tukaba tubishikirizwa n'umwe mu bo twasanze bariko barakora uwo mwuga. Nitwa Pasiteri Didasi Mushumba w'Imana. Uyu mwuga wo kugorora impuzu Rwanda umazemo imyaka irenga 5, ariko kazi kanje ndiko ndakora kamisi yose. Muri iki kibanza turagororamo impuzu z'amashati, turagorora amakoti, turagorora amapantalo, turagorora impuzu z'abadamu, nk'izi mubona hajya bariko barakora zose turazigorora cane. Mu kazi ka misi yose ni akazi na kamwe kaba koroshe, usanga impuzu zose usanga zigoye ko ziba zivuye mw'ibaro, ariko bigakunda tukazihingura neza tukazikora, ugasanga ibintu byose bigenda neza. Ni ukuvuga ko iyi pasi y'amakara niyo ya kirundi tuba dukoresha, ko twokoresha iz'umuyagankuba ntibyoshoboka, ariko iyo twokoresha iyi ni kuvuga ko ariyo ifise umuriro ukwiye ushobora gufasha mwaziya mpuzu ziva z'amakoto, ziva mu mabaro cane cane. Niyo mpamvu dukoresha iyi pasi kuko ifitanga umuriro mwinshi cane. Akazi kacu na misore ugakora, aka kazi gakora abantu b'abahumure nk'abatama nka twebwe. Ni twebwe dushoboye gukora aka kazi kuko usanga uko biri kose bitatworohera dukora duhagaze, kuko nawe ushaka kwicara ngo agakora aka kazi ntibikunda n'ukuri. Nubwo biruko intambamyi ntizibuze, aha twovuga nk'iyo impuzu y'umukiriya ihiye agaca ayirihishwa amafaranga y'umurengera, canke abasanzwe bakorera uwo mwuga mu makaritiye mato mato ugasanga ntibahabwa agaciro co kimwe n'abarya basanzwe bawukorera muri ville. Intambamyi ni nyinshi cane. Intambamyi murabona nk'ubu turakorera ku zuba, kandi imvura iguye tuca twanura, izuba ni ryinshi riradukubita. Intambamyi ni nyinshi cane ku buzima bw'umwana w'umuntu ariko anarondera ubuzima. Kandi iyo turiko turagorora izi mpuzu hariho amasanganya ashobora kutubako. Ni ukuvuga ko hari igihe impuzu ishobora gusha, imaze gusha bica bigenda gute? Uyo muntu afise imbabazi ari umuntu w'impuhwe naturihisha, ariko ari umuntu atamuwe afise ashobora kuca turihisha, ukaca usanga turayimurisha. Byumvikana tukavugana, akabona ko by'ukuri yari yagisida yashitse tutari twabiteguye. Usangamo intambamyi, ugasanga amagisida n'utwara imodoka abona ko ashaka kugonga atari yabiteguye. Ego. Kubera ibihe byahindutse, isoko tugikora ngaha mu isoko yacu mu Kamenge, isoko itarasha, ibintu byaremeze neza, corona itaratera, amabaro yarakiboneka, ariko uyu munsi amabaro nayo ariho. Ni ukuvuga ko tuwaraba mu kwiyungunganya kwacu hari ubukene no mu bene gihugu cyangwa muri bene data usanga bahora batuzanira akazi, ugasanga muri iyi minsi abakiriya baza umwe. Bashimiye cyane mwebwe mwatwiyumviriyeho nk'abamenyesha makuru, mukaza kudusanga ku kivi aho dutuye cyangwa aho dukorera mu mirimo ya misi yose. Tugerageza kwiyungunganya uko umukuru w'igihugu yavuze ati abantu bose bame biyungunganya mu byo bashoboye. Ni ukuvuga ko uyu munsi turabashimiye cyane mwatwiyumviriye ko. Akandi kamo twatera ni uko gerageza kumenyekanisha ibintu byacu hirya no hino, abo dukenera bakadutuma ko tukajya gukora ako kazi. Abagera mu Kamenge bakamenya ko bahinga
bo kugorora impuzu bahari muri komine yacu ya Ntahangwa ha mu Kamenge. Abahinga baka kazi bibi bikorwa bo kugorora impuzu neza barahari kabisa. Areke uzoraja muri ville ngo niho hari abahinga honyene, natwe mu Kamenge turishima kandi Imana yaduhaye ubumenyi, ibyo turabyishimira cyane gose. Bazeze baraza natwe tubakira. Harabaja mu mashini ngo niho bafise ubumenyi. Iyi ni koti ndiko ndakora, urabona nk'ubonyene abantu bakora mu mashini ikoti bashaka gukorera 7,000, ariko je ndayikorera 3,000. Hari n'ushaka kunzana 2000 nkayakira. Urumva rero nukuvuga iki, akazi kacu bariya bahora bagenda bakaja muri ville bakabasaba amahera menshi 10,000 zikamara imisi 3, ariko twebwe ashaka kwizana mu gitondo ku mugoroba tugaca tuyimusubiza imeze neza. Mu kurangiza twamenyesha ko umwuga uwo ari wo wose ukwiye guhabwa agaciro, kuko iyo uwukoranye umwete canke ukawukora uwukunze urashobora kuguteza imbere.